Ora na ikire kemera awilo ndetira sobo chao bole ga kemera na benge dump site iga wasenechi stage kenyoro ege ntobwate some platform ga kebanda kirega abakoranga na ndo bakora ikaranso batwara wasene byombe ngiye kobera mawilo echire kobera ga iga ne chire kobero kando ye chire yo tukama gutwara obuchafu bwabekirwa bunango borra bogotyoka sana ende bunango borra bwagundire chichupa tukatwara masakara obuchafu bwensi pi no bolega bogotyoka abantu gega batanga ibagotyokeru sana bona bagusiba minto naloko save gavana nyaliva wachega as soon as possible barusho buchafu yakogera batache tiga ingo cha mpaka kaba borusi ngo kole video kila lituko aya mpaka buchafu borusi kuga kamera echiro ngano kando abetu buchafu buchiri paka mwinale aya ngoriye ligali ibabwate county government of Nyamira material recovery facility department of environment FLLOCA funded project wane project nobata ko official lakini buchafu bora no official nyene bantu mbali ko soro wana abisine yake ya madinga MCA eria agachirali now onobo chao bora eno official MCA nene structure agachire ne county government alafu ene chiro bana nobo chao nobora bwagundire nago saba mugambi olo in charge Nyamira agaiga sakuru kemera murusho buchabwa pi mutiga abantu banyamira kemera bakole gasi yabo kole biashara byabo asomulembe na sobworora na nate nga chonjia chonjira mbe chonjia kediningi kile orali elioka wano monta kurukurwali paka bagaja juzi nenda ko vudi tra kura mutienyi iko abantu babere baguchandikaga despite kutwale chiro nalo ko sabo mugambi olega iko kuruku MMCA ne governor motek immediate action murusho buchabo bagunderega byamuno sana bagusima speed gachi county government chikolegasi byamuno sana none menyinko agaiga lero nanyole bamabe stage ya menyingo nanyoro ku stage asa stage yeko rukumenyingwa main stage now jatore gwa maoni yango babwate kuri menyingwa main stage biyole ndu muyande bro asa mariya tangoro ku Eric Mosoti na onko bwatira chairman ya menyingwa main stage mbata maswali maka na boko boli usiga ne ya Jubilee kosine ODM nje chama ya nen Jubilee ya Dr. Fred Matiang'i bana aya kero kurigireri ntubwate Jubilee na bera onyonga osimachogo aya ningora tenene nera boli bugavana nje ndona ajole amondo na ajole no nyonga kwabo onyongo rato temira kaigo ase side ya nje no nyonga ngo support bana ale beta onyonga ale beta dani machogo bana bana ingine nge kogera adani komotema gusina kyumuro cyo nyonga bikomanyene onyonga egento gekogera turamoteme ora okorira magendero ase kisi county bune senator na kikeragere mo support korwe side ya nenje bana wani kono tukwana gusini bate presidential candidate okoro Dr. Kengo Fred Matiang'i ningi to bento okoro buna bagusikero to bate presidential candidate egento tora koro buna kobodio bara yobu ne tora rigere future kiara atuare toma kwa machor tubuna bagusina kitokwe banga ogwebanga ngori obogima bwako ngire bono tigato tojoro mwana ito bana au sebate chukura babwate chukura sobonge na ndonyo no kobwa kikeroge kendoge tuguta keroge kendoge tuguta ayin constituency kyokoro njende nyalibali chache bana ningo 2027 asobo simewa asobo chumbe ko asobo MP asobo MP ona le Salimaje Salimaje no akorundelinsa na ande to moirogete tote tairo moindika ande tugen village igona rotete ai we flag bearer Jubilee ya nyalibali anda nyalibali chache byamuno sana ndugu to me next time sawa sana ayangu kwanole maswali avere ko amuka kangai
Nkemera. Okay. Aso msio kurukumatinga. Matinga. Kemera ward. Okay. Na kubulinga ayole one time or two time. Nje? One time munda. One time. Aseki. Asengencho burai moto ogeti buna bole. Okay, bona chama kiole. Nje chama ya Matiang'inde. Jubilee. Na kimoko na maana UPA, UPA. Indoro jupa kusembuye kutoira mono. Lakini nende Jubilee toro jumna. Omwereke bwate no muya. Okay. Igono tolime kabisa. Ayo constitution kiole. Njende kitutu masaba. Kitutu masaba ningo 2027. Engoko. Engoko. Angoke kona 2027. Engoko yoka. Aseki. Asengenjo igacia tokoreire gotogokia na nde konyeta wananchi. Na magendra gokora chipara chiskuru chinyagitari byonse. Mbuyale. Nyeresa ngo agenda ubugabana usati garasa. Akora tokorio miaka 10 next year makondo bugabana. Okay. Abu aronto mwanjere gochio. Magendro kya makiga korura ntebinga oyera na isaine kwera na 2027. Onye gotaito komemuna na koleta magendero etakiro chiskuru. Abegete chicho ne birasi na gajete. Nezi chiefs camp na rose. Nezi chiefs camp chonse mbuya chire na cha gajete buya omugambia wikaranza nere bwiguna naye Kenya. Okay. Ndobatu bugabana race. Abuno korwa kwa gokore. Ingo 2027 nyalibongera na rose mungamo korete. Nyalibo yaya. Nyalibo to finyire mono kolingana ne bintago korambito gogete. Ngabana mukoirani. Bono itoraga ni umugaba no mungao oraso lakini nyalibereta basekoirana egekogera no ine chipara aba misie abaye taba bangeti buya para nchiro siri kene kyo torate base ward ya Kimera kyaro sigo no umugaba no ine chichiro chichabu choka chichire kere gendo kene keli na mo pongeso na buya kala bono ngolindo goso kimogote beragendeka ngo goso bono gakugendera no umugaba ngomo gwakera chikuru 2027 naro rogoro kwa oyo ndo golta nkundi chanwa injenera ndo chanda baseko ekura yanda baseko na baseko numu matebuya sana. Okay. Now opposition into bwate united opposition na kiro chega bungo bande ko flag bearer abo arotinda manyereri buya ngo bande ko kiro kelia abugulia bendera ya united opposition asamoni agotu abutinda achoraro ndo bwate Matiang'i tugatwara Kalonzo twatara Gachagua ningora achora Matiang'i aseki Matiang'i asengenjo Matiang'i ora beira serikali na maite siri na maite na kugotokonya nene kenenkero kiragere atatani kumanya serikali ora mwakire kura 2027 Matiang'i no murigereria ne chogete no ene kirale ngase serikali ebintu mbiyane kobeka igoto ireta so puna gojimutumiti kwa babuya Kalonzo era na kimorochi Kalonzo na bete serikali lakini rende bonero urabeire bono tutagete umuntu ole chap oyo roche muntu na Gachagua na Gachagua nere mbuyale egasi akokora mbuyale ndocho nonyana etali bobe lakini rende mono Matiang'i na bara akoli buya unaba gusiba ramwa Matiang'i lakini alikanenga united opposition teranchira nanga Matiang'i batebe muntu mungao na kiro chirabe oyo ora choruo ayanya bakwigwana no muntu oyomo ntuangeti lakini kuichabo oyomo iko Matiang'i na number 2 number 3 bokongumbo yo no toramo. Okay. Now inkuraga ni advice Matiang'i asibona iga oraga ni change go sembiar bunoroje Matiang'i mbuyale kwa sababu naroje kya akora obera ase serikali naroje ase gapwere aso yani aso mwana nkyamigire naroje na kitoko mutainera taji gotomiga karanyora uongozi arora na abantu bakomenya bunekera lenge serikali bosongo ntubate gunism omura bagutumika baita abantu maro chumwe msenete tumuisonde nyamirambiro aya na kyo mauni kyo ruguru ya gunism aba muri bakurwanyisa ige bagutumika n'abana siasa oyo gutumika no mwana siasa ujikurwani umwe omuntu ndabwa arombobe tigatobe tuyansi aba Kenya tokore gento getakira Kenya na magendero mangana chise gitari gotoirande byamona sana umugambi nagyo kuri kwa marieta shemu abanya miaka no gotoka ga stage no ndekemera byamona sana agokiro gamba na rero asante aya oyongo kwa nali